Dongkamukam langsudo along APHLC atum raramai pi kapadupon. Ingdeng kripli Langkhon Festival Alira Champion Katalon pon. Rara cycling bang Jonasing Rongphar kidukela arar tumaphan kirap kapajodam. Birta gelang bang phubang phidona phan setami ni lisa mijuli bepi hinpen adap ke me kardom bajoriglo karom. Tangti pini adap birta ang ton pen chethana mixina. Kiramtang pre ni phai thongkebra isiar ni hamrena long ri arlo dongkamakam rongsupia dung het kedo langsudo kapathu aklamalong APHLC songatum 6 sedula phuthak lapen ing hoi kep kichi aswa phan KAC election along towar ki thopi pana phuthak rada tuma phan klardak pen kapachini pon. Kiramtang pre ni phai thongkebra isiar ni dongkamukam rongsupia dung het kedo langsudo kapathua klamalong APHLC racharya songatum kangdang amai kapadopona hud APHLC amai phu JI Kathar Bikram Hanse Kursing Timung Sarkiri Rongphar Angtong Ingti Kathara tumpen danglo Songjapu Songjapiatum Mayalong Chetong dun ringti KCMM 42 पर इंसान जी KCMM 42 पर इंसान जी KCMM लोग पता पिकर जाओ KCMM लोग पता पिकर जाओ Mayalong IAS retired JI Kathar lam thege jai pona tengke Monsamalam don kacheto close 2.9 along atengke DC aridengsi kaddo kaveja kong anta hodai detsi KAC along CEM EM MAC lapen sai khiatum anta jakong avidetpo Kibangjilang arni APHLC atumle council ing nilong lo positame ale avidetpo Laso 2.3 na kali 2.9 na bang lagi serious piglo atima 2.9 na bang yung si Gandhet lote non-militum APHLC atumle council ci right to fix setane tu jakong thangda vededi kopya polo atima council akam ke claim ci anke disiapan pidet lunang kusi alang litum kasi suhidul disiapan pidet lote pilo disi bukan pilo Tangte Komadari dengalongsi Karbianglong district aja kong kidopo lake DC aridengsi kaddo kaveja kong anta duthai pobsi JI Kathar lamjai pon lapen close 2.3 long bangke ing hoi kep KAC election hud kechi asotma phan anghap ke thopi bangke la longri kep anta kechi atumsi MAC election nang thurpo lapen hailote longri sialong kedo analong le phelang pendanglo hala ki haiduna bang phuari denglongsi duthai po la seri tum phere meme khangjang loputa APHLC amai phu JI Kathara hinpen raratuma phan than parepon Dongkamukam pen Wiki Bay Karbianglong live Kiramtang pre ni phai thongkebra isiar ni Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along Tiwa khetum kithedum ning arongaje ajutang lake Langkhon Festival Alira Champion Katalon pachun ponlo Aningkan wang ason thak thaksi peningkan let thot setame Kiramtang pre ni phai thongkebra isiar ni Ulukunchi Hawar Tiwa Cultural Complex along Tiwa khepen kethen nai ning arongaje ajutang Langkhon Festival Alira Champion Katalon padopon Adaba por pen prek jama sai deng ponsi tiwa kheri soi jangatum methang ajutang jubat alun to mola pen kekan he hui paklang pon Aklimang phar kibi kithi pendanglok sarpi sarphu doan kachitodun bangso rongaje ajutang aklamalong tiwa khe ajutang jubat anso sekapang tang ponji aphan lapen kapachathang dun thekje aphan sonsuri alam chethan chemon padaponlo Lasofi Radamai pi kapaman ponahut aluhi sarpo aman pen MLA Rup Singh Teron chetong dunsi tiwa khetum methang jutang jubat nim rokom pindeng sumpot elam eki piniarni anta kachirim pami lapen kapachetang pon thegapot kachuro bajirpon
मोरेगांव टीबा काउंसिल पेन आके होय जीवन चंद्र कन्वर TMT अमायफु लाल सिंह मादार पेंडांगलो पेनांगन टीबा खे केथे गिदिंगा तुम आलुहिया मान पेन चेतोंडोन काउंसिल EMR काचा पैसा माने लांखन फेस्टिवल पुथाक माने इसी CD sikatiya ji alam do kita tuning bangke laso corona ke so pena jok mosi dake unedelo ati pening nong ke bang thuji kan ka lang tu phan tuning ko ama baja ta so ateng pen chong pasi alang tum lang kon festival ke cheng ke jut laso lam the puthak alam makam puthak tu paklang mo mata padu এইবাৰ তিৱা সাহিত্য পৰিষদৰ CM হিচাপে মোক আমন্ত্ৰণ কৰাত মই ইয়াত আহি উপস্থিত হৈ মই সঁচাই আপ্লুত হৈছোঁ যে আমাৰ যি বনাধ্য সংস্কৃতি আছে এই বনাধ্য সংস্কৃতি ভৈয়ামত এতিয়া সম্প্ৰসাৰণ হৈছে যদিও পাহাৰতেই আমাৰ গোটেই বনাধ্য সংস্কৃতিটো মানে সমৃদ্ধ হৈ আছে আৰু এই সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা কৰিব লগা হয় বা সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা নকৰোঁ তেতিয়াহ'লে আমি তিৱাই নহয় আমাৰ জনগোষ্ঠীয় যিবিলাক জাতি আছোঁ জাতিবিলাকে কেতিয়াও জীয়াই থকাটো সম্ভৱ নহয় কমিটিয়ে আলোচনা কৰি বা গোটেই আমাৰ যিমানখিনি তিৱা ৰাইজ সবৰ মতামত পাই আমি এই বছৰ আমাৰ লাংখন পূজাটো আমি পাতিলোঁ বৰ্তমান আমি ভালে ভালে পাতিলোঁ বুলি আমি নিজকে কিবা গণ্য কৰোঁ Lason thak thak si halapu langpher constituency ka parlo Rajapathar Samgaung alongta kecheng siangdeng Lokhon festival along MEC D Uping Maslai alhi sarpwa man ben chetong dun si RD bidonlo Amripen Hemari Rongphar Karbi Anglong live Korkanthi BJP Model Committee atum Executive Amai Padoponsi Songaja Kong An Sose Kapadopen Kibang GMC Kiligahut BJP Asong Kachapahaipon Pa Media Putak Chinki Chathanpon Pini Phaikuni ni Phai ECR ni Porphai Asia Pormalompen Dhendaghat Longmir Jeng College along Korkanthi Model Committee atum Ingdeng Kethom Executive Amai Kapadopon Mondolomai Phu Dolo Ingtipen Kecharipon Bangso Mayalong Alohia Manpen Chairman Board of Finance Coordination Gov of Assam Karbi Anglong District Probhari Bijay Gupta ji BJP is Karbi Anglong District Committee Amai Phu Dhon Singh Teron MLA Bida Singh Ingleng EM Raju Tisotum Pendanglok Penangan BJP Asong Japu Songjapi Lapen BJP Along Kido Morcha Nerkep Asong Jatum Chetong Dun Rinti Lapenan Parta BJP Local Committee Amai Phu Kongchun Bangatum Chetong Dun Maya Long Korkanthi Constituency Arlota Ansose Jakong Kipang Tangpen Kewang GMC Kiligahut Mesen Pen Kachapa Haidun Thek Japuthak Chethan Cheparipon Lapen Maya Long Kachetong Dun Prek Jama Committee Lapen Morcha Klembang Phubang Phiatuma Phanta Alang Litum Ku PPC Ke Klem Kedampon Ma Phuthak Chepaklangpon Dongmukak Ben Samsing Ingti Karbi Anglong live Diphu Lamding Kacheleng Kilometer Krehini Sikari Bearong Arara Tumaphan Ningkemepen Inut Rara Saitlembang Jonasing Rong Parpen Don Phokep Kidukela Arara Tumaphan Pekar Om Kirondang Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kapin Kharateng Pen Inut Rara Saitlembang Jonasing Rong Parahin Pen Kedamtang Phaikuni ni Phai ECR ni Diphu Ben Lamding Kacheleng Kilometer Krehini Sikari Bearong Along Kedo Karbi Nepali Lapen Chakma Arara Tumaphan Panongsi Pekar Om Kirap Pajiram Bangso kirap da masai ke dengahut ha dangarong araratum ninga klong pen kachuro pajirponsi nili tumaphan lapuson kanghon kangjinso ke dopen Jonasing Rongphar alang li ning ke mepen nili tumaphan nangkera papor alang li phan chorolo lapen eprang ke wangjilang ansetame lapuson si eraver popusi arnama hirjume hangpilo pusi ningjerinti Merong Phar Sangho alang li CM along bate BJP along alang li kachirabdun lapen ke alang li kachipaduk matera raphan kaching hon kachilang pen lasi pini ning kreng ning thia pornang li tanglo lasi rat sung deji pura CM Tuliram Rong hang along alang li chuning ridam pen CM Tuliram Rong hang ta alang li kachijin su pen ajok rondamo ente dah pupen alang li Rong Phara Sangho phanjakong horang PC non alang li dak 12 kilometer sigari bearong along laha komol nangron lo lasi rara tumta ning samlo lasi ni tum ni ning chi thedu
je alangli rong phara sangho la nona teng ki claim ba nikang hon pulutangte mu asona develop ahin sitame rong long develop ki me ki chok ya phan CM penching ki bom si CM tuliram rong hangta la son nang rab bom si alangli tanewan pi bom pupusi niling thepon si nililam thel aning ton kawlo kardam kang samapur hud masap soviet seta pe karom kenang sot matha ponsi pini ke ACCM tuliram rong hang nangkang hon pon pena jok nili pak phokep an pe karom keron long lake nili ning ingsam piklo lapen ke bangji lang arni an setame prek jama dimalong kisung ke boy dara rara tuma phan kera ponja phansi je sik pon pusi pherangkya thengno rara sai klem bang jona sing rong phar ningje pon pini nili pe keron lam thai ban thai la pui dak berong arara tu kisung ke boy lapen non kang sam adinang lili lasi blengkere pak pensil tame nili halang litum han matha pen parom iglo mati pajir iglo lapen nili ka pajir long aja kong tame lagi anu ka phek tali lo CM sar nangkang hon pon mati jakong orang nai pipon ajo ini si nili pini kado ka be darong arat phansi tame nili ipak bet blengket pensil tame nili ron pon iglong lo News report Longsodaringti Karbi Anglong Live. Tangti pinya da bapirta ke lapan si kang tonik lo 2 Mei thak me arni ki me.